Non nangkeleji Vosik niphai 13 lapen 15 nithom apharman an Diphu Literature Festival mate Diphu Lammet Arong Aje Jirsong Asong Rongkhelan along pedoponji pura kedamtang Aru niphai 23 arni JLF atum pen pherangke amei along pen pangdakpon. Diphu Lammet Arong Aje mate Diphu Literature Festival non kevangji Vosik achiklo niphai 13, 14, 15 Diphu arongsopi along paman pon-ikpo. Halaso abirta solangdo Karbi arat atum sitame kachini kenangsot. Lapen Karbi Anglong atok ano arat do-an atum sitame laso abirta abang kapachini kangtung ilitum ning kehang do, laso kapachini pherangke amei abangke apon. Si labangso ajai mek mo achiklo niphai 13, 14, 15 jasemet Jirsong Asong Diphu along si paman pon-ikpo. Labangso ajai mek ke lake jasemet Karbi Anglong Autonomous Council ahin pensi. Jasemet bangso ajai mek along kepadoponji lake hirjir kehir, hirjir ketok lapen prekjam prekjam ason kachepate pedoponji pusi pherangke amei along pen pachinipon. Lapen bangso ajai mek lake Jambili Literature Foundation atum pensi chepatirpiponpo. Lapen laso along angtan pen sitame hirjir kehir, hirjir ketok, nongnam kachethang klongklong abangpi bangphu atum sitame chetongdunji pusi pachiniponthu. Announce the dates of Diphu Literature Festival. So I would like to read out the press statement that we have prepared. We are delighted to announce the Diphu Literature Festival 2025, scheduled to take place from June 13 to 15, 2025 at Jirsong Asong, Rongkhelan. The event is organized by Jambili Literary Foundation and powered by the Karbi Anglong Autonomous Council. This festival promises to be a grand News report, KTV News.